Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Npu Hnuab Nais Thuas yom. Lub sij hawm no peb los txog rau ntawm qhov tsua, qhov ntawm no yog qhov chaw kuv sawv kiag na. Ntawm no yog qhov rooj vag nkag qhov tsua yom. Xws li ntawm no yog txoj kev los tom no Phab Las los na yom. Thaj chaw thaum peb cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nyob ntawm no yom, es tuaj mus tab laj mus Lop Npus Lis yom. No mus puag tom Phab Npas lawm na. Sawv daws sib ncuam tau na yom, seb peb mus seb yuav zoo li cas. Peb tuaj ob lub tsheb peb tuaj coob coob kawg nkaus li na ntawm no. Sawv daws tab tom los li ncuab Vaj Loog Tsua no hais tias peb los txog ntawm Vaj Loog Tsua no lawm na. Ua yog Vaj Ntsa koj tsis thaij, koj tsis xav muaj pob vaj tseg cia no los? Los rau puag saum ntawm qaib saud lawv tias nyob los tav su dua lawm, mus los kuj tav su no na yom. Peb kuj los txog rau ntawm qhov lawv puab huab tais thib cuaj lawm thiab yom. Ntawm no yog lawv qhov lawv hu tias mlom dub los puas sis huab tais thib cuaj yom. Thaum niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pais rau teb chaws Amelikas lawm ces tus no lawv tab tom puab xwb na, tsis tau tiav na yom. Ua yawm, rov qab tuaj txog Vaj Loog Tsua no mas nco nej sawv daws kawg li na. Lawv tseem niaj hnub tsim kho. Nram qab huab tais thib cuaj no ces yog Pob Tsuas niam Loos Meb os. Ho lub pob tsuas ntawm no yog lub pob tsuas thaum ub sawv daws mus ntaus puav los ntag na. Pob tsuas pem no, pob tsuas pem koom ob yom. Hnub no nws yog hnub tim 24 lub 12 hlis xyoo 2023 yom. Ab nyab los txog ntawm no, ab nyab los viav vias rau ntawm qhov tsua ntawm no yom, ntsia ntsoov mus rau pem huab tais thib cuaj los puas sis mlom dub yom. Eb no mas tsis ntshai kiag, eb no mas yim siab mas yim nyiam xwb eb no. Ntawm no na peb tuaj txog rau lub tshav pob uas ob hnub lawv cav ngas lawm yom, lub tshav rau ntawm koom plaub rau hla rau koom ob yom. Koog no, lub tshav no. Xws li no tod yog ntawm kev mus tom lwj hlau yom, lawv ntaus hlau. Ces ntawm no yog lub tshav uas tom tod, ob lub tod yog tom pab ntej tawg na, ces lub tshav no lub tshav uas hnub lawv noj peb caug no yom. Ob hnub no ces tshav pob tsis muaj tag lawm na, lawv tshuav lub tshav pob kws tseg cia xwb yom. Tsom ntsoov mus rau sab tim koom ob na no yom. thiab yawm yij lawv lub qub tsev. Ces ntawm no yog pab dej tawg na. No yog koom plaub yom. Ntawm no yog lub tsev thaum lawv muag muag dej ntawm no na. Lub tsev muag dej no ces no tod mus tom tshav hlau yom. Nim no lawv muab cog xyoob ntoo no tas lawm na. Tab sis peb kuj tshuav ib yig kwv tij Hmoob nyob rau ntawm no yom. Sawv daws yeej los los saib, sawv daws yeej paub paub lawm yom, tab sis peb rov qab tuaj txog ces tau thaij rau nej paub hais tias hnub no yog hnub tim 24 lub 12 hli xyoo 2023 na yom, peb txog rau Vaj Loog Tsua xwb na, lawv tso sawv daws, thaij sawv daws tau saib xwb na yom. Ces peb mus soj ntsuam saib yom. Peb yuav mus saib Nplooj lawv lub qub zog, lawv lub qub tsev rau pem koom plaub na. Tam sim no peb los txog rau ntawm uas kev tshuam pab dej tawg lawm na. Pab dej tawg yom. Peb cov kwv tij kuj nyob ntawm pab tej zaum no hab ces tom li no tej cov kwv tij nyob rau saum kuv hais ntawm Hav Naj Xees rau Ces peb yuav mus rau tom koom plaub. Ces ntawm no mus rau ntawm Maiv Pov lawv tsev na. Peb mus ua zog kuv mas ntes, mas tas nplooj muab ntes los kom kuv txiv mus ua hauj lwm kho khib nyiab ncig lawv cov. Kiag tag lawm. Tam sim no ces los qhov tsua ciaj ua hav zoov los tas na. Thaj tsam no thaj tsam koom plaub ntag. Peb ev taws saum ub nqis los. Peb ev taws saum ub mas peb mus ib zaug ces peb mob kiag heev os. Peb mob peb lim peb mam tsis mob os. Yuav loj tshaj no thiab ntshe los tsis tau thiab. Txog ntawm no ces yog txog rau ntawm qhov Tub Lis thiab Tub Ntxawg lawv qua tsev xov txais lawv nyob no na. Ces pem toj no ces yog pem Nplooj lawv nyob pem no yom, tab sis fab fab lawm ces peb mus tsis txog lawm na yom. Ces txiv Txam lawv los kuj nyob rau pem no thiab, peb yog kwv tij neej tsa sawv daws nyob no, Kos lawv los nyob thaj tsam no xwb yom. Ces xws li ntawm no ces yog peb cov kwv tij Hmoob Tsab nyob yom, ob peb nyuag yig kwv tij Hmoob Tsab nyob rau ntawm zaj ntawm no. Tam sim no peb nyob rau ntawm tsev siab tsev pej xeem uas cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws los txog ntawm qhov tsua no ces ua ntej yuav mus nyob rau tim koom ib rau koom plaub tid yom, yuav tsum los nyob rau lub tsev no, lub tsev nram qab na yom. Qhov ntawm no yog ntawm qhov uas lub tsev xiav tom ntej no yog lub tsev lawv txiav yeeb yom. Ces no yog qhov lub nkas niam loos meb sawv daws tuaj tuaj ncig ua si. Los rau saum no yom, qhov nplooj tab tom nce nce saud ces yog ntawm uas qhov lawv tuaj hu nkauj sawv daws nce los nyob saum no thiaj li pom tseeb yom. Peb sawv daws mus saib seb Nyob zoo li cas? Pob tsuas tim no pob tsuas niam laus Maiv yom. Tam sim no lawv ua tau zoo li no tau na yom. Kuv tso kev ncaj mus rau tim peb koom txaus siab na. Niam txiv tshiab tshiab no mas tus ntxhais mas nyob tim Xeev Khuam tab sis aib no los yuam qhov tsua no yom, ces aib no yog nraug Hmoob qhov tsua ntag. Ces los txog ntawm no ces nkawd los ua thais Titanic rau ntawm no lawm. Ntsia ntsoov mus rau peb lub tsev siab tsev peb xab. Peb los txog no ces aib no thaub ice cream los peb yuav ice cream noj a. Koj li ice cream no noj. Li noj yom. Aib no nyob hauv lub vaj loog tsua na. Peb yuav mus rau pem niam laus Meb yom. Lub sij hawm no peb tab tom yuav mus rau pem qhov tsua niam laus Meb na. Saum no yog qhov tsua mus qhov tsua niam laus Meb yom, tab sis mas lawv muab tsim kho li no ces muab tej tsheb no ces lawv muab cov ntaiv tsoo tas lawm ces coj los mus saib tsis tau qhov tsua lawm yom. Tam sim no ces liab los nyob rau ntawm tsev no tas li na, cov liab nyob pawg lug saud na yom. Peb mus saib me ntsis pem toj no seb niam laus Meb lub tsev lawv kho no tab sis niam laus Meb lub tsev lawv tsis qheb yom. Hnub no tsis qheb, lawv nyob sab nraum no ntsia xwb. Ces no yog saum mus rau saum tus ntaiv yom. Tus ntaiv no saum nkag qhov tsua, tab sis mas lawv muab tsoo tas lawm na ces mus tsis tau lawm. Lawv muab lub tsheb no nyob rau ntawm no yom. Lawv muab lub tsheb loj loj tuaj rau ntawm no na, ces mus tsis tau no pem lawm, lawv muab tsoo li no tas lawm na. Npua naj npua tab tom tuaj pe hawm, cov koj sib yog yog cov pem. Thaum no mas nws ua tau ib co pob kws nws kuj txiv ib mus ntais nrog nws ntais los coj los hau thaj vam thib ab na, ces nws thiaj hais tias, Txiv, koj tub coj nej mus vaij tim nej rau, txhaum niam tuaj tim nej na, txog tas no qhov muaj kev sab nplai foom nplai teb xwb tias na, nws tsis zoo no na. Hnub no kuv rov qab tuaj txog hauv vaj loog tsua no, kuv ib txwm yog tus niam muaj kev sab nplai foom nplai teb lawm xwb no na. Tuaj nyob rau lub vaj loog tsua no muaj phooj ywg coob nyob no los hnub no kuv tuaj txog ntawm vaj loog tsua no. No yog peb cov tshuaj loos phaub na. Lub no yog peb cov yas moom tshuaj loos phaub ntawd. Lub no yog tshuaj zaws yom. Lub no yog lub, lub no lub tua kom yoov txhob tom yom. Lub no yog tshuaj zaws plaub hau. No kuj tshuaj zaws plaub hau thiab na. Ntawm no lawv kuj muag tuj kum, muaj khoom pov haum thiab no rau ntawm no thiab yom. Kuj muaj ntau yam thiab. Qhov no mas yog tseem tseem hauv qhov tsua ntag na.